Чӳк уйӑхӗн 4-мӗшӗнче Раҫҫейре Халӑх пӗрлӗхӗн кунӗнче Мускаври халӑх хуҫалӑхӗн ҫитӗнӗвӗсен куравӗнче «Раҫҫей» форум пуҫланать. Ҫавна май раштавӑн 1-мӗшӗнче Чӑваш Республики хӑйӗн историйӗпе, йӑли-йӗркипе, тӗрри-эрешӗпе, юрри-ташшипе паллаштарать. Раҫҫей хӑватне кӑтартакан куравра пирӗн регион экспозицине тухья евӗр калӑплама палӑртнӑ. Халӗ чун тасалӑхӗпе пуласлӑх туртӑмӗсен символне хӑпартас ӗҫ хӗрӳ пырать. Кунтах чӑвашсене ҫутта кӑларакан Иван Яковлевпа Василий Чапаев паттӑрсене халалланӑ 3D голограммӑпа Сувар ятлӑ VR асамлӑ ҫул ҫӳревпе киленме пултараҫҫӗ. Раштавӑн 1-мӗшне Раҫҫей форум куравра Чӑваш Ене халаллаҫҫӗ. Ентешсен форумне ирттерме палӑртаҫҫӗ. Чӑваш апатне Мускавра та тутанса пӑхма пулать. Форумрах Чӑваш Ене илсе ҫитерекен путевкӑсем парнелӗҫ. Чӑвашла туй кӗрлеттерӗҫ. Халӗ Мускавра хӗрсех хатӗрленӳ ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Пысӑк курав лапамӗнче чӑвашлӑхпа ҫывӑхланас текенсене раштавӑн 1-мӗшӗнче 75-мӗш павильонра хапӑл. Мария Шагарова, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.